Hingkai especially chini Tulasekar Inspector of School ni bai chini koi malaikha, malaiwi ani naharmung mono je ani je 9 Haler Asrambari constituency ni bisingo bo je yang je Asrambari side o busuk school tong, busuk student tong, busuk teacher tong, o data no tini ang collect khaina phaimani, hingke collect bo khlaikha. Hingke ani school ni condition rok bahai, a jaga ni furniture rok bahai, electricity connectivity rok bahai, aborok bebak no ang data collect khaikha. Hingke tei aboni bisingo ang 5 years ni bagwi ani je member of district council ni je period tongsak, ang kaisa school no adopt khlainai, o school no full joto dik diano ang naikani khainai, naikani khaiwi ang 5 bosoro o school ni infrastructure hoite nini quality education hoite bahai khe je o school o pori tongnai cherokno better quality education ni man ang abo try khainai. Hingke chini IS saheb bo salaikha, school chwng tabuk temporary to chwng discussion khailaikha, bo school o nakhai chanai hinwi. Hingke ani naharmung mono tongnai, naidi tabuk to kwbangma private school, English medium school rogo kwbangma student rok thangwi tongo. Especially je tabuk chini 1 to 5 je school tongmani, a jaga o hwnkhe je chini nuk chukya nukhungni bororokno chini bwsano amo hai jaga rogo poriwi tongsio. Hwnkhe aboni bagwino ani chaitumung ba ani ekdom wngkha tongnai. O school rokno a jagani je student tongmani, borok to tongnai tongnai. Abono badebo ang a jaga o student ni ratio onusare ang a jaga tutor borokno appoint khainai. O tutor ni je monthly fee abo ang ani pocket ni hoite no rinai, ang bo hai khe salaikha. Ani naharmung mono je chini cherairok kaham education manthun, kaham khe swrwngwi rwngwi thangthun. Tini ang kaisa school no adopt khlaiwi a jaga o 50 phano wngkha, 100 phano a jaga o student wngkha. O student no jodi ang better quality education ri mano hwnkhe ang proud feel khainai je ang once upon je somoi MDC tongphuru a jagani student rokno kaham education ri mankha, abo ang kaisa proud feel khai kok sai manai. Aboni bagwi ani naharmung, bwskango chwng kaisa program khainai, o program ni bisingtwino ang bo school no adopt khlaikha, o program ni dino ang sakhlai rinai. Tini IS office o phaiwi bongni staff rok bai phaiwi belai kaham response mankha, belai kaham no wngkha. Hingke chwng abo haino bwskango chwng tabuk jotono kaisa as a family wngwi chwng chini je TTAADC ni school rokno bahai khe teibo upgrade khlai man, bahai khe teibo chini quality education chwng a jaga o apply khai man, chwng aborokno try khai chwng samung khlai lainai. Chini IS saheb bo kaham no, bobo kaham no saka tabuk, bono bo ang logi mankha, bo ano logi mankha, chwng abo hai khe samung khlainai. So bwskangni salo chwng chini TTAADC ni hoite ba ani naharmung je jate ani amchaini at least 100 ba 50 student better quality education manthun, abono ani naharmung. Hambai. Ma khaikha tini meeting bolte oro ekta sojonyomulok sakkat hima hai ekdige, khai bobo chini borom gwnang je MDC sir haiya koi school rok bwtwi osubida jeta problem tongmani tabuk ni jorao aborok sinani bagwi. Ekai sobse important khai wngkha bo tini kaisa chwngno ano kok rikha, chwngno je IS office ni wngwi oro tongnai rok jotono khwnabaikha. Bo ekta school bini constituency ni bisingo tei under IS ni kaisa school bo adopt khainai. O school no bo personally bini lekha pora quality, tarpore infrastructure, joto no twi yakoi bo specially nainani. Abo khub kaham kok. To abo hai khe chwng bo tini omo hai chwng kunu dino mwswk somoi ang TTAADC o 2011 sal hoite, 2011 son hoite hai TTAADC o hapaimani, odi hai dhoroner MDC ang nukya kho. Aboni bagwi ang MDC sir no onek hambai ma janogo. To asa khaio chwng je school no podokhep naharnani sajak kha oro, o school no chwng aste aste department to naio hinwi department yakariya, abo twi kok ya. Department hoite ja kisu manmani mannai no, to specially bo abono teibo develop khainani bagwi nainani hinwi kok rikha. Abono twi no salaikha, hingkhe chwng poroborti somoyo bo teibo saka, bini under o joto lekha swrwng tongnai, pori tongnai chini TTAADC ni bisingo poriwi. To o cherairokno bo watwi jorao thangna phainani osubida, watwi jora, satung jora, Aboni bagwi sati kaisa permanent ekta program ni bisingtwi, tarpore aro ekta sikha education no twi ekta awareness program, abo hai ekta program khainani hinwi bo ano kok rikha, tabuk ang bono sudhumatro ekta tamo hinai je phwrwngnai rok bai achugwi kok salai chwng, poroborti somoio next time o chwng bono tarik rinai, to program chwng obossoi success wngnai. Jara aboni bagwi jara tabuk chwngno nai tongnai, borok obossoi nuknai, chwng bwswk khaiman maya, chwng wngkha prothom step, to abo hai khe chwng aste aste khe develop khaimano, mano ang asa khaio, tei aswk samai na jotono hambai tei chini MDC sir no belai belai khai hambai maya pharo. Ani mung hwnkhe ang Tulasikhar Education Inspector ni, Inspector of School, ani mung Roti Ranjan Debbarma.